Bismillahirrahmanirrahim. Idza syamsu kuwirat wa idzan nujumu kadarat wa idzal jibalu suyirat wa idzal isyaru uqtilat wa idzal wuhushu husirat wa idzal biharu sujjirat wa idzan nufusu zuwijat wa idzal mau'udatu su'ilat bi ayyi dambin qutilat wa idzas suhufu nussirat wa idzas samaa'u kusitat wa idzal jahimu su'irat wa idza jannatu uzlifat ngalimat nafsum ma ahdarat fala uqsimu bil khunnas al jawaril kunnas wal laili idza as'as was subhi idza tanaffas innahu laqawlu rasulin karim dzi quwwatin inda dzil arsy makin muta'in sama amin wa ma sahibukum bimajnun walaqad ra'ahul bil ufuqil mubin wa ma huwa 'alal ghaibi bidhanin wa ma huwa biqauli syaitonir rajim fa aina tadhhabun in huwa illa dzikrul lil alamin liman syaa minkum ay yastaqim wa ma tasyauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Sadaqallahul adzim.